E mucha di apenas 3 aña a fayesé na komienso di yanüari na momento ku el a kore sali for di su kas i krusa kaya i e shofùr ku tabata aserkando no a mir'é. Aunke ku tabata un aksidente kaminda ku vários punto a hunga un ròl, esaki a trigger e habitantenan pa bolbe hasi un apelashon serio na gobièrnu pa duna atenshon na infrastruktura di e kaya. E habitantenan di Piscaderaweg ta bisa ku nan tin hopi aña ta pidi pa, entre otro, drempel, mirando e speed altísimo di outomobilistanan. Awor ku mas ku un luna a pasa despues di e mucha su morto, un òf mas habitante a disidí di kuminsá pone bòrchi di atvertensia, mirando ku di parti gobièrnu no tin moveshon ainda. E bòrchinan ta visibel biniendo for di tur dos direkshon i ta inkluí, entre otro, un sugerensia di speed máksimo ku por usa i tambe pa tene kuenta ku mucha i òf hende grandi por ta riba kaya. Nos a tuma nota tambe di un bòrchi poné basta tempu pasá dor di un instansia ofisial, pero ta un kaminda so riba e ruta e ta i e no ta mas visibel. E otro bòrchinan di habitantenan ta duna un atvertensia mas serio. Esta, ku si outomobilistanan no paga tinu i baha speed, e kaya ta berdaderamente un kaminda di morto. Pa Telenotisia, ami ta Nicole Maduro.